السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نصحح l'exercice 3 من درس dérivation et étude de fonction. Soit f la fonction numérique définie sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini par l'expression de f de x هي دي لكن x supérieur ou égal 1 f de x égale 1 sur racine de x si x محصور قطعين بين 0 et 1. La question 1. Étudier la dérivabilité de f en 1, puis interpréter les résultats obtenus. بما أن هنا l'expression ديال f تتبدل على حساب واش x كبر من واحد ولا x صغر من واحد. إذا هنا غادي نضطرو نخدمو على la dérivabilité à droite et à gauche en 1. نبداو l'étude de la dérivabilité à droite en 1. باش ندرسو la dérivabilité à droite en 1 غادي نحسبو هاد la limite quand x tend vers 1 plus حيت à droite ديال f de x moins f de 1 sur x moins 1 égale limite quand x tend vers 1 plus إلا كان x كبر قطعة من واحد f de x تساوي هاد l'expression. إذا غنعوض f de x بهاد l'expression x moins 3 racine cubique ديال x moins 1. غنحسب f ديال 1 bien sûr غادي نحسبها الفوق حيت هنا عندي supérieur ou égal. غادي نحسب f de 1 égale 1 moins 3 racine cubique ديال 1 moins 1. هادي c'est 0. إذن f de 1 égale 1 moins 1 sur x moins 1 égale limite quand x tend vers 1 plus. هنا كما تلاحظوا عندي x moins 1 وهنا عندي x moins 1. إذن غندير x moins 1 sur x moins 1 moins 3 racine cubique ديال x moins 1 sur x moins 1. إذا فرقت هادشي للفوق على المقام égale limite quand x tend vers 1 plus x moins 1 على x moins 1 هي 1 ناقص 3 racine cubique ديال x moins 1. هنا تلاحظوا عندي racine cubique ديال x moins 1 ولتحت عندي x moins 1 و x moins 1 égal إلا كان x bien sûr supérieur ou égal 1 وحنا راه تنحسبو الليميت في 1 plus. إذا من حقي نعوض x plus 1 x moins 1 pardon برacine cubique ديال x moins 1 à la puissance 3 حيت x moins 1 il est positif x كبر من واحد donc x moins 1 il est positif. وهذه تتساوي هي racine cubique ديال x moins 1 fois racine cubique ديال x moins 1 au carré. إلا حسبنا هادي في هادي هنا عندنا على puissance 1 غتجينا racine cubique ديال x moins 1 على puissance 1 plus 2 اللي هي 3. علاش درت هادشي؟ باش نختزل هاد racine cubique ديال x moins 1 مع هاد racine cubique ديال x moins 1 اللي عندي الفوق. إذا غندير هنا لتحت racine cubique ديال x moins 1 fois racine cubique ديال x moins 1 au carré égale limite quand x tend vers 1 plus ديال 1 moins 3 غادي نختزل هادي مع هادي 3 على racine cubique ديال x moins 1 au carré égale ودابا غادي نحسب لا ليميت. limite ديال هادشي سي 0 plus 3 على 0 plus هي plus l'infini avec le moins c'est moins l'infini plus 1 c'est moins l'infini. إذا la limite égale moins l'infini. هنا كما قلنا هنا عندنا 3 لتحت 0 plus 3 على 0 plus هي plus l'infini ولكن مننساوش أن عندنا moins هنا
moins fois plus l'infini, c'est moins l'infini, plus 1, c'est moins l'infini. Et donc la fonction f n'est pas dérivable à droite de 1. حيت هاد la limite ما خرجت ليناش تساوي un nombre réel, خرجت تساوي moins l'infini. نشوفوا دابا l'interprétation géométrique. بما أن la limite خرجت لينا تساوي moins l'infini, إذن c de f admet une demi-tangente نصف مماس عمودي في لو بوين A. حنا تنحسبو الليميت في 1. إذا غنديرو هنا 1 وهنا f ديال 1. f ديال 1 ديجا حسبناه هي 1. إذن في لو بوين 1 1 dirigé vers باش نعرفو واش dirigé vers le haut ولا dirigé vers le bas. غنشوفو هاد لو برودوي plus fois le moins. Plus fois le moins, c'est moins. إذن elle est dirigée vers le bas. Vers le bas. إلى الأسفل. فاش تخرج لك plus عرف بلي أنه غيكون dirigé vers le haut. وفاش تخرج لك moins عرف بأنه غيكون dirigé vers le bas. Bien sûr le moins le plus تنهضرو على le produit. Plus هاد الإشارة اللي عندك هنا fois هاد الإشارة اللي كاينة هنا. ننتقلو دابا l'étude de la dérivabilité à gauche en 1. غنحسبو limite quand x tend vers 1 moins. Égal limite quand x tend vers 1 moins. إلا كان x صغر قطعة من واحد ها هي l'expression ديال f. إذا غنعوض f de x ب 1 sur racine de x moins f de 1 ديجا حسبناها. attention ما تحسبش f de 1 هنا. f de 1 تحسبها الفوق حيت الفوق عندك supérieur ou égal. إذن f de 1 ديجا حسبناها لقيناها هي واحد على x ناقص واحد égal limite quand x tend vers 1 moins. نوحد المقام الفوق هو racine de x. هنا واحد على racine de x وواحد غادي نضربها في racine de x ناقص واحد فوا racine de x هي racine de x. Le tout sur x moins 1 égale limite quand x tend vers 1 moins a sur b le tout sur c هي a sur b fois c. a هو هذا a moins racine de x sur b fois c هذا هو b وهذا هو c racine de x fois x moins 1 égale limite quand x tend vers 1 moins. هنا كما تلاحظوا عندنا a moins racine de x ولتحت عندنا x moins 1. دو ميثود هنايا نضربو في المرافق ديال هادي باش يبان لينا الفوق 1 moins x. هي هاد x moins 1 ردوها identité remarquable. Regardez bien x moins 1 هي racine de x au carré moins 1 au carré égale racine de x moins 1 fois racine de x plus 1. إذن غادي تبان لينا لتحت racine de x moins 1 والفوق عندنا 1 moins racine de x. إلا ضربنا في الأموان غتولي racine de x moins 1 ونختزلوها مع هادي اللي غتبان لتحت. إذن regardez bien غندير هنا moins وندير الفوق racine de x moins 1 sur racine de x moins 1 هي racine de x moins 1 fois racine de x plus 1. اختزل هادي مع هادي égal limite quand x tend vers 1 moins. الفوق غتبقى ليا غير واحد ندير هنا بعدا ناقص واحد على racine x fois racine x plus 1. دابا نحسبو لا ليميت سي moins 1 sur racine de 1 هي 1 racine de 1 plus 1 هي 2. إذا لتحت عندي 2. إذا لا ليميت égal moins 1 sur 2. بما أن هاد لا ليميت تساوي un nombre réel إذا la fonction f est dérivable à gauche de 1 et on a f prime indice g ديال 1 égale moins 1 sur 2. ندوزو دابا l'interprétation géométrique. c de f admet une demi-tangente au point فين حسبنا لا ليميت حسبناها في 1. إذا غنديرو هنا واحد وهنا f ديال واحد. f ديال واحد هي واحد
La demi-tangente, elle est donnée par y égale f' indice g ديال 1 fois x moins 1 plus f ديال 1. حنا تنهضرو هنا à gauche, إذا نديرو x inférieur ou égal 1. f' indice g ديال 1, c'est moins 1 sur 2 fois x moins 1 plus f ديال 1 c'est 1. نبسطو هادشي ناقص 1 على 2 x ناقص 1 على 2 في ناقص 1 هي 1 على 2 زائد 1 على 2 زائد لو 1. 1 على 2 زائد 1 هي 3 على 2. إذا هنا غنديرو y إيكال ناقص 1 على 2 x زائد 3 sur 2. ودابا غادي نديرو conclusion générale. La fonction f n'est pas dérivable en 1 car elle n'est pas dérivable à droite en 1. إذا غادي نكتبو f n'est pas dérivable en 1. باش تكون une fonction f dérivable في x0 خصنا 3 conditions. خصها تكون dérivable à droite de x0, dérivable à gauche de x0 وخص يكون f' indice g ديال x0 égale f' indice d ديال x0. هنا في هذا l'exercice لقينا أن la fonction f n'est pas dérivable à droite en 1. إذا la fonction f n'est pas dérivable en 1 لأن la condition الأولى n'est pas vérifiée. ننتقلوا دابا la question de A. Calculer f' de x pour tout x appartient à l'intervalle ouvert 0,1. غادي نكتبو أن pour tout x appartient à l'intervalle ouvert 0,1 f' de x égale l'expression ديال f على هاد l'intervalle هي 1 sur racine de x. إذا نديرو 1 sur racine de x prime égale باش نحسبو la dérivée ديال 1 sur racine de x غادي نردو على شكل x à la puissance quelque chose. Donc regardez bien, 1 sur racine de x هي x à la puissance 1 sur 2 prime égale 1 sur x à la puissance r, c'est x à la puissance moins r. إذن égale x à la puissance moins 1 sur 2 prime. ودابا غادي نستعمل هاد la proposition اللي شفناها في الدرس. La dérivée ديال x à la puissance r, c'est r fois x à la puissance r moins 1. إذن égale moins 1 sur 2 x à la puissance r هنا هو moins 1 sur 2 x à la puissance moins 1 sur 2 moins 1. Moins 1 sur 2 moins 1. نحسبو 1 sur 2 plus 1 هي 3 sur 2. إذا moins 1 sur 2 moins 1 هي moins 3 sur 2. Moins 3 sur 2 égale الفوق غادي ندير موان هاد لو موان والتحت 2 كما شفنا x à la puissance moins 3 sur 2 غادي نردها لتحت ونحيد لو موان بيان سور تولي x à la puissance 3 sur 2 لتحت égale moins 1 sur 2 racine cubique racine carrée pardon ديال x à la puissance 3 اللي هي إلا بغينا نزيدو نحسبوها moins 1 sur 2 racine x à la puissance 3 هي x fois x carré نفرقو la racine racine de x fois racine de x carré c'est racine de x fois x يعني هي x racine de x. إذا égal 2 لتحت x racine de x. ننتقلو دابا la question 2b. Montrer que f est dérivable sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini et que pour tout x appartient à de l'intervalle l'expression ديال f' de x هي هذه. نبينو أولا أن la fonction f est dérivable sur هاد l'intervalle
l'expression ديال f على هاد l'intervalle هي f de x égale هي هادي x moins 3 racine cubique ديال x moins 1. هاد la fonction elle est dérivable على هاد l'intervalle car elle est polynomiale. وباش نبينو ان هادي est dérivable على هاد l'intervalle يكفي نبينو ان هادشي اللي لداخل dérivable و strictement positif. حيت كما شفنا في الدرس باش نبينو ان غاسين انيام ديال واحد لا فونكسيون h est dérivable على واحد l'intervalle i, il suffit يكفي باش نبينو ان هاد لا فونكسيون h est dérivable sur i وان h est strictement positif sur i. نبداو بهادي نبين انها dérivable على l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. اذا كما قلنا غادي نقولو ان هاد لا فونكسيون اللي لداخل elle est dérivable ou strictement positif على l'intervalle 1 plus l'infini. Elle est dérivable car elle est polynomiale. Il est strictement positif على هاد l'intervalle car إلا كان x كبر قطعا من واحد إلا كان x في هاد l'intervalle alors x moins 1 elle est supérieure strictement à 0. إذا هاد la fonction elle est strictement positive على l'intervalle 1 plus l'infini. إذا هاد la fonction elle est dérivable sur l'intervalle 1 plus l'infini. إلا ضربنا دابا في 3 donc la fonction elle est dérivable sur 1 plus l'infini. Et comme la fonction elle est dérivable sur l'intervalle 1 plus l'infini, alors la différence de les deux fonctions est dérivable sur l'intervalle 1 plus l'infini. Alors la différence de l'homme est f. Alors f est dérivable sur l'intervalle 1 plus l'infini. D'abord, غادي نحسبو f' de x pour tout x appartient à l'intervalle. f' de x égale x moins 3 racine cubique de x moins 1 prime égale x prime moins 3 racine cubique de x moins 1 prime. Le 3 est une constante, donc on va على برا نديرو moins 3 racine cubique de x moins 1 prime égale dérivée de x هي واحد ناقص le 3 وكما درنا في الدرس la dérivée ديال la racine énième ديال h هي الفوق تنديرو h prime لتحت n racine énième ديال h à la puissance n moins 1. إذن la dérivée ديال la racine cubique ديال x moins 1 فوق نديرو الديريفي ديال هادشي اللي لداخل x moins 1 prime لتحت لو 3 n هو 3 racine cubique ديال x moins 1 à la puissance 3 moins 1 هي 2 égale 1 moins هاد لو 3 غادي تمشي مع هاد لو 3 الديريفي ديال x moins 1 هي 1 إذا الفوق يبقى لينا واحد ولتحت racine cubique ديال x moins 1 au carré. طبعا الهدف ديالنا حنا هو نبينو ان f' de x égale هاد l'expression. إذا هنا غادي نوحدو المقامات égale لتحت عندنا racine cubique ديال x moins 1 au carré 1 fois racine cubique ديال x moins 1 au carré هي racine cubique ديال x moins 1 au carré moins 1. إذا كما تلاحظوا هاد racine cubique ديال x moins 1 au carré هي بانت عندي لتحت. الفوق تلاحظوا عندنا racine cubique ديال x moins 1 au carré moins 1 و 1 هو 1 au carré. إذا يمكن لينا نستعملو ليدونتيتي remarquable. وإلا استعملنا ليدونتيتي remarquable غادي يبان لينا هاد racine cubique ديال x moins 1 plus 1. إذا remarquez bien تحت عندنا racine cubique ديال x moins 1 au carré الفوق a au carré moins b au carré il y a a moins b fois a plus b. إذا racine cubique ديال x moins 1 moins 1 fois racine cubique ديال x moins 1 plus 1. دابا كما تلاحظوا هادي ها هي بانت عندي هنا
إيكال. إلا لاحظتو مزيان هنا وغاردي شنو عندي في المقام، عندي هاد لا كونتيتي وهنا ما عنديش، إذا غادي نضرب لتحت فيها والفوق بيان سور. إلا ضربت لتحت خصني نضرب حتى الفوق في نفس العدد. إذا غندير لتحت غاسين كوبيك ديال إكس موان زان أو كاري، غادي نضربو في هاد ليكسبرسيون باش يولي عندنا في المقام يولي عندنا هادشي فوا غاسين كوبيك ديال إكس موان زان أو كاري بلوس غاسين كوبيك ديال إكس موان زان بلوس أن. الفوق عندي غاسين كوبيك ديال إكس موان زان موان زان. هاد لا كونتيتي غادي نحطها هنا، هانتوما غتشوفو علاش. غاسين كوبيك ديال إكس موان زان أو كاري بلوس غاسين كوبيك ديال إكس موان زان بلوس أن. وعاد ندير هادي غاسين كوبيك ديال إكس موان زان بلوس أن. ودابا إلا لاحظتو مزيان هنا الكونجوغي ديال هاد لو نومبر هو هذا. هاد لا تكنيك كنا تنديروها في الحساب ديال لا ليميت فاش يكون عندنا غاسين كوبيك. دونك ريغاردي بيان، إلا سمينا هذا هو أ، إذا هنا عندي أ ناقص واحد فوا هذا هو أ أو كاري زائد هذا هو أ غاسين كوبيك ديال إكس موان زان بلوس لو أن. وهذه تتساوي إيدونتيتي روماركابل أ موان بي فوا أ كاري بلوس أ بي بلوس بي كاري. هنا أ هو أ و بي هو واحد. دونك ريغاردي بيان أ كاري زائد أ فوا بي أ فوا أن. نزيد نوضحها أكثر أ موان زان فوا أ كاري بلوس أ هي أ في واحد زائد واحد أو كاري بي أو كاري. إذن هادي شنو تتساوي؟ تتساوي هادي شنو تتساوي بعدا؟ هي أ لا بويسونس تخوا موان بي لا بويسونس تخوا. إذن هادي غتساوي هي أ لا بويسونس تخوا ناقص واحد لا بويسونس تخوا، يعني هي أ لا بويسونس تخوا ناقص واحد. إذن إيكال، غادي نكمل هنا، هادشي اللي لتحت ما غيتبدل فيه والو. غاسين كوبيك ديال إكس موان زان أو كاري فوا غاسين كوبيك ديال إكس موان زان أو كاري بلوس غاسين كوبيك ديال إكس موان زان بلوس أن. الفوق أ ناقص واحد في أ كاري زائد أ زائد واحد كما ديجا شفنا هي أ لا بويسونس تخوا ناقص واحد. أ هو غاسين كوبيك ديال إكس موان زان. إذا غاسين كوبيك ديال إكس موان زان على بويسونس تخوا ناقص واحد على بويسونس تخوا هي واحد فوا هاد ليكسبرسيون فوا غاسين كوبيك ديال إكس موان زان بلوس أن إيكال. دابا غادي نحسب هادي لا غاسين كوبيك غادي يمشي مع لا بويسونس تخوا، تبقى لينا هنا إكس ناقص واحد ناقص واحد. إكس ناقص واحد ناقص واحد هي إكس ناقص جوج. إذن هنا عندنا إكس ناقص جوج. كما تلاحظوا احنا بينا دابا ان اف بريم دو إكس إيكال هاد ليكسبرسيون، هي هادي اللي وصلنا لها هنا. ننتقلو دابا لا troisième question. Étudier le signe الإشارة ديال f prime de x puis dresser le tableau de variation de la fonction f. ديجا بينا أن f prime de x égale هاد l'expression على l'intervalle ouvert 0 1 وبينا أن f prime de x égale هاد l'expression على l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. نبداو بالانترفال 0 1 ouvert. تلاحظوا أنه f prime est strictement négatif حيت x est strictement positif، racine de x est strictement positif. إذا المقام كله est strictement positif
الفوق عندنا موان زان، إذا هادشي اللي ستريكتومون نيجاتيف. إذا لا فونكسيون اف اللي ستريكتومون ديكروسونت على هاد الانترفال 0,1. دابا نشوفو سور الانترفال اوفير 1 بلس لانفيني. هنا كما تلاحظوا هاد لا كونتيتي اللي بوزيتيف اللي زدنا عليها واحد اللي ستريكتومون بوزيتيف. إذا هادشي اللي هنا اللي ستريكتومون بوزيتيف، هادشي اللي هنا اللي ستريكتومون بوزيتيف، هادي اللي ستريكتومون بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف. إذا هادشي اللي ستريكتومون بوزيتيف. إذا هادشي الإشارة ديالو اللي ستريكتومون بوزيتيف. إذا الإشارة ديال اف بريم دو إكس هي الإشارة ديال إكس موان 2. إذا في لا ريداكسيون غادي نكتبو لو سين ديال اف بريم دو إكس هو لو سين ديال إكس موان 2. نشوفو دابا الإشارة ديال إكس موان 2. إكس موان 2 تتنعدم في 2. الإشارة ديالها هنا بلوس هنا موان. حنا طبعا بغيناها غير في الانترفال 1 بلس لانفيني. لو 1 راه صغر من 2. إذا الإشارة ديالها على الانترفال 1 بلس لانفيني، على الانترفال 1 2 اللي نيجاتيف، على الانترفال 2 بلس لانفيني اللي بوزيتيف. ودابا غادي نديرو لو طابلو دو فارياسيون على الانترفال بيان سور 0 بلس لانفيني. 0 بلس لانفيني. هنا نديرو اف بريم دو اكس الإشارة ديالها، هنا لي فارياسيون ديال اف. Bien sûr, la fonction f n'est pas définie de 0. Donc, f' n'est pas définie de 0. On dirait le trait comme ça. On dirait 1. On va 2. Et là, l'intervalle 0, 1. On a f' est strictement négatif. Il y a pardon, d'être strictement positif. Il est strictement négatif ici. La fonction f' n'est pas définie fois 1, elle n'est pas dérivable fois 1. On va dire 2 traits. Comme ça. L'intervalle 0, 1. قلنا f' est strictement négatif. نديرو هنا moins. على l'intervalle 1 plus l'infini قلنا الإشارة ديال f' هي الإشارة ديال x moins 2. x moins 2 هي الإشارة ديالها. على l'intervalle 1 2 il est négatif. هنا تساوي 0. وعلى l'intervalle 2 plus l'infini il est positif. إذا la fonction f على l'intervalle 0 1 elle est strictement décroissante. f ديال 1 هي 1 déjà حسبناها. على l'intervalle 1 2 elle est strictement décroissante. نشوفو دابا الليميت في 0 بلس. ليميت في 0 بلس بيان سور غادي نحسبوها هنا. 1 sur 0 بلس هي بلس لانفيني. إذا هنا بلس لانفيني. نحسبو دابا f ديال 2 غادي نحسبوها بيان سور هنا حيت 2 راه كبار من 1. f ديال 2 égale 2 moins 3 racine cubique ديال 2 moins 1 égale 2 moins 3 racine cubique ديال 2 moins 1 هي racine cubique ديال 1 هي 1. 2 moins 3 c'est moins 1. إذا هنا moins 1. f' هنا elle est positive. إذا la fonction f elle est strictement croissante على l'intervalle 2 plus l'infini. نشوفو limite plus l'infini. Limite quand x tend vers plus l'infini ديال f de x égale limite ديال هادي quand x tend vers plus l'infini x moins 3 racine cubique ديال x moins 1. غادي نحاول نخرج x هنا نبين x هنا في هاد لا كونتيتي. إذا غادي نعمل لداخل ب x à la puissance 3. Limite quand x tend vers plus l'infini x moins 3 racine cubique. غادي نعمل لداخل ب x à la puissance 3. هنا عندي x sur x à la puissance 3 اللي هي 1 على x كاري ناقص 1 على x à la puissance 3 égale limite quand x tend vers plus l'infini x moins racine cubique ديال x à la puissance 3 هي x racine cubique ديال 1 sur x carré moins 1 sur x à la puissance 3.
غادي نعمل بهاد لو إكس غيبقى ليا 1 ناقص 3. نحسبو دابا لا ليميت ديال هادي في بلوس لانفيني سي 0، إذا الليميت ديال هادي سي 1، والليميت ديال إكس سي بلوس لانفيني. بلوس لانفيني فوا 1 سي بلوس لانفيني، إذا هنا سي بلوس لانفيني. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.